mõtlesin, et ma teen vlogi, aga ma unustasin ära. Kõht täis või? Kõht täis ja püksid jalas. Ta saaksid kurjas muutuma natuke. Jah. Torisema. Põhimõtteliselt on juba jäänud kõik pimedaks ja me ei ole endiselt, aga kohe me siin teeb oma asju. Nii. Põhimõtteliselt on juba pimedaks läinud ja me ei ole endiselt kuskile jõudnud. Me käisime... Ma ei saa aru, kaua see kohe me sinna sulgub. Nii. Tere, tere. Põhimõtteliselt vahepeal on läinud pimedaks ja me ei ole ikka jõudnud kuskile liikuma. Sest me käisime mingi mitu tundi mulle Sportlandist, Rademarist ja kust iganes mujalt suusab üks otsimas, sest me ei saanud kuskilt, kus ma saaks neid laenata, ma ei leinud neid kuskilt Jaagast või Marketplaceist, sest jope ma õnneks sain Marketplaceist. Pükse pole. Ja põhimõtteliselt siis lõpuks leidsime Sportlandist mingid. Jah, siis on nii, aga tegelikult otseselt ei olegi kiiret, sest me ei planeeringi täna muud teha, kui lihtsalt lähme majja, puhkame, oleme niisama. Ei peatu. Tere tulemast! Kuss! Ja tere, kallid vaatajad! Või lakad! Me oleme nüüd kohale jõudnud Otepääle, siia majja. Ja... Sõike sõit oli, et ma olen nii kange, oh my god. Aga mõgi 3 tundi jah, pausidega, hea pausiga. Ja nüüd me veitsi jalutama, sest et 3 tundi sõitu on päris väsitav. Ja veits tahaks samme koguda ja oleks lihtsalt tore. Kellelgi on külm seal taga. Ma arvasin, et metsas on karud. Pimeduses nüüd ei ole näha. Mis teeks, kui karu jookseks ta lihtsalt? Ma ei tea, sureks ära ilmselt, literally, sest ma ei tea, kui mida ma teen. Ja tere hommikust! Hommikus õige aeg. Tere hommikust! Ota, mis ma süüa saan. Oi, 2 kruusi juba ootab meid, jah? Oi! Ulu väel. Need siia sai. Kiirekesed. Nii, mis ma tõstan teile? Selle kene kohake. Võtta 2. Cheers! Nii, ma olen nüüd valmis, et minema lume lauetama. Võin selle kruppa. Ja laps saab ka kohe valmis. Jah, oh my god, nii palav on juba. Ja ma jumalast põhend, sest ma sain aru, et sa igati võidi kukkuda teiega ära surra. Aga loodan, et mitte. Ja sealt ta tuleb. Meie oma Eesti tuleviku lootus. Kui ta ükskord püsti saab. Tuleb, tuleb. Saab, saab. No peaaegu. Seal ta tuleb. Keera teisele poole. Jaa. Nii, Maria läheb oma esimesele individuaalsele laskumisele. Mis tunded teid valdavad? Paanika! Nii, väga tubli on. Nii, see kord. Raskupun!
teine tõstuk. Meie Eesti tuleviku loodusel. Juba teine tõstuk, kus ma ei vähemalt sain siia tõstuk peale. Tõstukes maha saamine. Questionable. See kilus väikesele on. Nii äge. Mega. Kallid vaatad. Nagu ei see umbe. Sa ei ole isegi kaadris. Oota. Niimoodi. Me saime oma esimese päeva tehtud. Oomuk. Ma ikka kukkusin ka võits, aga ma jäin ellu. Ait üks kukkumine oli võits räägi põlve peale, aga põlve ei ka ellu. Ise jäin ka ellu. Ait tagumik palutab. Aga sitaks aga oli. Nii et hea õpetaja oli ka. Nüüd me hakkame sööma ja meil on mingi kõht tühi. Täiega. Good. Täitsa sai taimset toitu. Kakaod. Tere hommikust. Sa jõud? Vaatajad. Oh my god. Isu, ma näen junine välja. Aga ma olengi nii junine. Ui käed. Mul on mingi. Mul on kõik lihased on valusad. Jalad on valusad. Sabakant on valus, põlved on valus. See läks üle. Näed, on sai korda. Ise paranev. Nii et kõik on väga hästi. Meil on teine hommikusöök. Siis me lähme täna ka lauta tegema ja siis ma saan pärast suusa instruktori, nii et see saab olema põnev. Siis meil on teise majutusse vaja õhtul veel sõita. Vasemale paremale. Põrru! Ja meil on üks show. Mida? Laula oma laulu, tee oma tantsu. Selline hommik meil siis. Auto käivitus. Väljas on suht krõbe. Kiire soojendus ja meiegi. Teine päev. Soe on juba sees. Keha veel püsib. Natukene. Õlad on purutatud. Käed on purutatud. Kain on läbi. Sellised väikese taustal. Tänaseks lauatatud, sest ma olen nii asi juba
kahe tunniga, aga peamiselt ära minema, sest mul tuleb nüüd suusatamine mingi poolest tunni pärast, nii et me peame minema suuskasid võtma ja Sem läks veel tegema viimast head sõitu, nii et vaatame, ootame, kuidas tal tuleb, saab teile siit filmida ja siis vaatame, kui hästi suuskaili tuleb. No, ma arvan, et ma ei murdnud midagi ära, nii et selles mõttes tuli laotamine päris adekvaatselt välja. Elame. Tahes kõik selle Me oleme omadega Võrru jõudnud ah. ja kohtunud siin kahe herraga. Roadtrip video, jah? Jah. Cheers! Libele sõit homme siis. Ja head isu. Nii, meil on nüüd kolmas päev ja me läheme kohe Kütiõru mäele. Ja täna ma teen suuska, sest suusad tuli mul veits paremini välja. Siit tuleb väike väsinud. Ei tule. Viski super. Ja teeb auto ümber kiire. Ja põhimõtteliselt vaatame, teised bussid läksid juba ees ära. Ja me peame järgi jõudma, aga me oleme mitte suimärdanud siin. Aga ega meil ei ole kiiret, nii et homme ka veel. Ja vaatame, kui täna tuleb, äkki saab filmid, et ma suuskad enda, sest ma ei tea, kumb mul rohkem meeldis tegelikult. Mul on teid suht okeid. Noh, võibolla tuli kergemini välja suusk, aga ma tahaks kindlasti lauda ka veel proovida. Teine päev. Teised on läinud kõik veel suusatavad ja lauatavad. Ma tulin üksi tuppa veits puhkama, sest mul hakkas mega külm, aga hea, ma olin nagu soojemate kindlastega täna. Kindlasti peaks olema ka soojemad sokid. Igatahes minu jaoks on täna piisavalt tehtud, nii et ma ootan, kui teised lõpetavad. Ja siis meil on õhtuks poisid lauad spaasse. Ma lähen kuskile massaaži ja siis me läheme välja vaatame, mida Võrul pakkuda on. Nii et... Vaatame. Mina olen nüüd siia korterisse jõudnud ja ootan, et teised tuleksid spaast koju. Ma käisin massaažis ja see oli nii hea, nagu tõsiselt täiega hea. Aga nüüd ma ootan ja nad peaksid kohe jõudma hakkama. Ja siis me lähme sööma ja vaatame siis, milline on Võru ööelu. Ja homme siis veel suusatama. Cheers! Nii. Ja selle reisi viimane laskmine. Spetsialist näitab, kui palju teadmisi ta on saanud. OMG! Nüüd ei tule, kui trenerad kukkuvad.